даараӡа иаҳгәамԥхаратәы аҭагылазаашьа бааԥсы ҳҭагыланы ҳаҟоуп. Ари аус ҳахьахәаԥшуа ала, сара сымацара сыҟаӡам, саиҳабацәа ыҟоуп, абыргцәа адкыланы, илеиԥыланы еицәажәароуп. Ҳара ҳустав иахьӡуп Владислав Григорий-ԥа Арӡынба. Уи аамышьҭахь амҩа ҳаԥсадгьыл зқәиҵаз ииашаны иныҟаҳгароуп. Ҳаԥсадгьыл шәҭхо икакаҷхо, даҽакала иаураны иҟаӡам. Багаԥшь дыҟан, ҳада ҳҭахымхази. Гидыҟан, ҳада ҳҭахымхази. Хаџьымба дааин, ҳада ҳҭахымхази. Апрезидентцәа ракәӡам аус злоу. Ҳара ҳаҩнуҵҟа ҳара ҳоуп аус злоу. Ҳара ҳаԥсуара, ҳанамыс, ҳапату, ҳҵас, ҳацнаҟәа ҳалагар, убри еиԥш акымзарак акгьы ҳарҽеиран ҳаҟаӡам.